Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua txhua tus, zoo siab ntau hnub no kuv Tub Laj Lim rov qab tau los ntsib nej nyob rau saum tshooj 99 no. Kuv kuj npaj tau me ntsis xov xwm yuav rov qab coj los tham qhia rau nej cov niam cov txiv cov kwv cov tij sawv daws uas nej soj ntsuam taug kuv nrog peb mloog ua ke nyob rau saum tshooj 99 no. Tiam sis tau ob peb hnub dhau los no tsis tau los ntsib nej lawm, kuv vam thiab cia siab tias tsoom niam tsoom txiv nej sawv daws mus noj peb caug nyob rau lub xyoo tshiab no nej sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab lom zem xov npo nrog rau lub xyoo tshiab no thiab. Yog li ntawd kuv hnub no kuv Tub Laj Lim los ntsib nej, kuv yuav coj me ntsis xov xwm tham txog ntawm lub ntiaj teb no tus kab mob COVID los rau peb sawv daws tau mloog ua ke nyob rau saum tshooj 99 no. Raws li tsab xov xwm tam sim no mas hais nyob hauv oo kas lossis hauv koom haum NTD ntawd tau tshaj tawm tuaj paub hais tias tam sim no oo kas ab na mais luj lossis uas cov doctor lossis cov kws kho mob nyob rau sab hnub poob ntawd lawv tau muaj pheem yuav mus tshawb fawb xyuas tus kab mob COVID tshwm sim nyob rau hauv teb chaws Suav saib zoo li cas. Thiab tsis tas li ntawd muaj ntau tus kws kho mob tau hais paub hais tias lawv yuav mus tshawb fawb ntawm lub hauv paus tshwm sim kab mob COVID nyob rau hauv lub nroog Wuhan yuav mus li ntawm rau lub vij lossis rau lub as thiv ntawd, lawv yuav mus tshawb fawb nyob rau lub 1 hlis ntuj xyoo 2021 yuav los tom ntej no. Lub hom phiaj ntawm lawv yog lawv yuav mus tshawb fawb xyuas zaum no lawv yuav mus nrog cov niam txiv pej xeem tham thiab lawv yuav mus nrog thawj thawj tus neeg mob kab mob COVID nyob rau lub nroog Wuhan ntawd tham ua ntej ntag. Qhov lawv mus tham zaum no lawv mus saib puas yuav tau phum raws li qhov kws sawv daws pheej hais tias ua cas muaj ntau ntau lub teb chaws sab hnub poob thaum lawv muaj kev sab laj lawv tau hais rau teb chaws Suav hais tias kom Suav tso cai rau cov neeg txawj ntse lossis cov kws kho mob nyob rau sab hnub poob ntawd tuaj mus tshawb fawb xyuas txog ntawm tus kab mob COVID tshwm sim ntawm lub nroog Wuhan ntawd saib lub hauv paus hauv ntsis yog mus li cas. Tiam sis ntau zaus Suav tau teb rau cov neeg lossis cov teb chaws nyob sab hnub poob ntawd hais tias tus kws xav thiab tus kws hais rau Suav li ntawd yog lawv tawm tsam Suav thiab yog Suav tus yeeb ncuab xwb. Mas yog ntawd thiaj ua rau ntau ntau lub teb chaws nyob rau sab hnub poob ntawd lawv thiaj li tsis tau mus tshawb fawb xyuas nyob rau zaum no rau teb chaws Suav. Yog li ntawd tam sim no Suav kuj tso cai qhib kev mus rau oo kas ab na mais luj lossis nrog rau cov kws kho mob nyob rau sab hnub poob ntawd ntau leej ntau tus thiaj tau mus tshawb fawb xyuas txoj kev kis kab mob COVID ntawm teb chaws Suav lub nroog Wuhan ntawd lub hauv paus hauv ntsis saib ho zoo li cas. Raws li xov xwm ntawm teb chaws Australia tus lab thab npas kuj tau tshaj tawm hais tias kom oo kas ab na mais luj yuav tsum tau koom tes nrog cov kws kho mob nyob rau sab hnub poob ntawd mus tshawb fawb xyuas txog ntawm qhov kev uas kis kab mob COVID nyob rau hauv nroog Wuhan teb chaws Suav lub hauv paus hauv ntsis saib yog vim li cas tiag. Los txog rau lub hlis tas los no Suav thiab teb chaws Australia tau tsis sib haum txog ntawm txoj kev lag kev luam nyob rau teb chaws Suav ntawd, ua rau Suav tsis kam teb chaws Australia ntawd xa cov khoom lag luam mus rau teb chaws Suav ntxiv lawm. Xws li muaj ntau ntau yam khoom lag luam xws li zeb ntsuam mus rau tawv tsiaj, mus rau moov nplej, koob tswm zaj, mus rau cawv qab zib, nrog rau pem thaj, nrog rau xov ntaub, nrog rau ntoo, ntau ntau yam uas teb chaws Suav ntawd txwv tsis pub xa mus muag rau teb chaws Suav ntawd lawm. Mas tam sim no txoj kev tham txog ntawm qhov lub hom phiaj uas xyoo 2021 lossis lub 1 hlis ntuj yuav los no, cov kws kho mob nyob rau sab hnub poob ntawd yuav mus soj ntsuam qhov uas kev kis kab mob COVID lub hauv paus hauv ntsis ntawm teb chaws Suav ntawd li cas. Ntawd kuv muab coj tham peb sawv daws mloog no xwb, kuv coj peb los tham txog ntawm qhov yog vim li cas tam sim no Thaib teb kab mob COVID los zaum ob rau Thaib teb, Thaib teb ho yuav kaw uas Thaib teb nyob rau xyoo no ntxiv lawm thiab. Yog li ntawd kuv coj peb sawv daws los tham txog txoj kev kis kab mob COVID nyob rau Thaib teb saib ho zoo li cas. Raws li xov xwm tau tshaj tawm nyob rau hnub tim 20 lub 12 hlis ntuj xyoo 2020 no tau paub hais tias hnub tim 19 lub 12 hlis ntuj xyoo 2020 no nyob rau ntawm lub xeev Xab Mus Xam Khos ntawd, mas cov neeg tuaj ua zog ntawd muaj coob kawg nkaus li, muaj txog ntawm 1192 leeg. Mas lawv tau kuaj pom cov tib neeg uas kis kab mob COVID nyob rau ntawm lub xeev ntawd cov neeg ua zog ntawd muaj txog ntawm 516 leej. Yog li ntawd thaum uas lawv tshawb fawb pom li ntawd, cov nom tswv nyob rau Thaib teb ntawd tau hais tias cov neeg uas kis kab mob COVID 516 leej ntawd ntxiv rau cov uas tib neeg uas tseem mob nyob rau Thaib teb ntawd thiab tau kuaj pom nyob rau lwm qhov chaw Suav tag nrho tib hnub ntawd xwb, xam maj muaj neeg kis kab mob COVID txog ntawm 548 leej tib hnub nkaus xwb. Yog ntawd txij hnub tim 20 lub 12 hlis ntuj xyoo 2020 no Thaib thiaj li tshaj tawm hais tias Thaib teb kaw tsis pub neeg nkag mus nkag los thiab tsis pub cov neeg nyob hauv tawm mus sab nraud thiab tsis pub cov neeg sab nraud tawm nkag tuaj mus rau Thaib teb ntxiv lawm. Raws li xov xwm tau tshaj tawm Thaib teb paub hais tias lawv yuav kaw hnub tim 20 lub 12 hli ntuj xyoo 2020 no los mus txog ntua lub hnub tim 3 lub 1 hli ntuj xyoo 2021 no, suav sij hawm kaw teb chaws Thaib tag nrho yog 14 hnub. Yog li ntawd cov ciam teb uas nyob npuas rau Thaib teb, Thaib kuj tau txwv tsis pub neeg nkag mus los thiab tsis pub qhib rau cov neeg sab nraud nkag mus ntxiv lawm. Yog li ntawd nyob rau ntawm teb chaws Kampuchia los kuj tshaj tawm hnub tim 20 lub 12 hli ntuj xyoo 2020 no ib yam nkaus thiab hais tias tam sim no Kampuchia tus laj thaj npas Hun Sen ntawd kuj tau xa tub rog mus zov ciam teb uas npuas rau Thaib ntawd yam coob kawg nkaus. Qhov zov ciam teb zaum no lawv muaj hom phiaj zov tsis pub cov neeg Thaib ntawd hla tuaj mus rau teb chaws Kampuchia thiab tsis pub Kampuchia cov neeg mus ua zog nyob rau Thaib teb yuav nyiag kev hla mus teb chaws Kampuchia ntawd ntxiv. Mas raws li xov xwm thiaj tau tshaj tawm hais tias tam sim no Hun Sen lossis laj thaj npas ntawm teb chaws Kampuchia ntawd thiaj li tau xa tub rog mus zov ciam teb uas Thaib thiab Kampuchia ntawd yam coob kawg nkaus nyob rau hnub tim 20 lub 12 hli ntuj xyoo 2020 no, tsis pub kom uas cov neeg ntawd hla mus los coom kuaj txog lub teb chaws, txog lub sij hawm uas Thaib teb tau qhib txoj kev rau tib neeg tau hla mus hla los li qub mam rov qab tso tseg. Yog li ntawd kuv coj peb sawv daws mus tham txog xov xwm ntawm teb chaws Malaysia txuas mus ntxiv. Raws li xov xwm ntawm teb chaws Malaysia tau tshaj tawm hnub tim 20 lub 12 hli ntuj xyoo 2020 no tuaj paub hais tias Malaysia tau xaj lossis tau tshaj tawm kaw cov tsev kawm ntaub kawm ntawv los kab mob COVID txog lub 1 hli ntuj mam rov qab qhib. Yog li ntawd raws li xov xwm tau hais paub tias nyob rau hauv tuam ceeb nroog Kuala Lumpur ntawd mas Malaysia tau muab cov tsev kawm ntaub kawm ntawv me nyuam yaus txog ntua cov mab has lais ntawd uas ncua tseg tsis pub kawm ntaub kawm ntawv ntxiv lawm, coom kuaj tawm lub xyoo tshiab lub 1 hli ntuj yuav los tom ntej mam rov qab pib qhib dua. Mas raws li xov xwm tau hais paub tias tam sim Malaysia tau kuaj pom cov niam txiv pej xeem Malaysia ntawd kis kab mob COVID yam coob kawg nkaus li. Tau ob hnub dhau los no xwb teb chaws Malaysia ntawd tau kuaj pom muaj 852 leeg. Cov los txawv teb chaws los yog muaj 13 leeg, nrog rau cov uas tseem mob COVID tag nrho yog 839 leeg. Yog li ntawd cov neeg uas mob COVID nyob teb chaws Malaysia tam sim no twb nce los ua 40,429 leeg lawm. Mas yog li tam sim no teb chaws Malaysia ntawd kub kawg nkaus li lawm. Yog li ntawd tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa txhua txhua tus tham txog ntawm kev kab mob COVID teb chaws Malaysia thiab teb chaws Thaib ntawd, kuv muab coj los peb sawv daws tau mloog no xwb. Kuv coj peb los tham txog xov xwm kab mob COVID, cov teb chaws uas kis kab mob COVID loj loj thiab kab mob COVID nyob thoob plaws ntiaj teb no thaum pib txog thaum xaus saib muaj npaum cas leej lawm. Yog li ntawd hnub no yog hnub tim 22 lub 12 hli ntuj xyoo 2020 no, mas xov xwm tau tshaj tawm thoob plaws hauv ntiaj teb no tau hais paub tias tus lej thaum tshwm sim muaj tus kab mob COVID los txog tam sim no xwb, twb muaj neeg kis kab mob COVID txog ntawm 77,752,821 leeg. Cov kho zoo nyob thoob plaws ntiaj teb no yog muaj 54,362,098 leej. Cov uas tau tag neej txoj sia nyob thoob plaws ntiaj teb no muaj 1,701,483 leeg. Suav tus lej cov neeg tseem mob kab mob COVID tam sim no yog muaj 21,682,240 leej. Cov teb chaws uas muaj neeg kis kab mob COVID coob tshaj plaws tam sim no, tus thib ib, lub teb chaws thib ib nyob hauv ntiaj teb no kuj tseem yog lub teb chaws Amelikas. Raws li xov xwm tau tshaj tawm hnub no paub tias teb chaws Amelikas muaj neeg kis kab mob COVID twb nce ua 18,473,326 leej. Cov uas kho zoo nyuam qhuav muaj 10,802,496 leej. Cov tau tag neej txoj sia nyob teb chaws Amelikas ntawd tam sim no twb muaj 326,772 leeg. Tam sim no lub teb chaws thib ob uas muaj neeg kis kab mob COVID coob tshaj plaws npuas ntawm teb chaws Amelikas no kuj tseem poob rau India thiab. Raws li xov xwm tau hais paub tias tam sim no teb chaws India ntawd muaj neeg kis kab mob COVID yog 10,075,429 leeg. Cov uas kho zoo ntawd kuj nce los ua 9,636,437 leej. Cov tau tag neej txoj sia teb chaws India ntawd muaj 146,146 leej. Lub teb chaws thib peb ntawd kuj tseem poob rau teb chaws Brazil ib yam nkaus thiab. Tam sim no Brazil kuj muaj neeg kis kab mob COVID yog nce los ua 7,264,221 leeg. Cov uas kho zoo muaj 6,286,930 leej. Cov tau tag neej txoj sia teb chaws Brazil ntawd kuj yog 187,322 leeg. Lub teb chaws thib plaub yog kuj tseem poob rau teb chaws Lav Xias. Tam sim no Lav Xias kuj nce los mus ua 2,877,727 leej. Cov uas kho zoo kuj yog 2,295,342 leej. Cov uas tau tag neej txoj sia teb chaws Lav Xias ntawd kuj muaj 51,351 leeg. Ho lub teb chaws thib tsib nyob rau hauv lub ntiaj teb no muaj neeg kis kab mob COVID coob tshaj plaws kuj yog teb chaws Fab Kis. Tam sim no Fab Kis muaj neeg kis kab mob COVID ntse siab tshaj plaws li lawm. Fab Kis twb muaj li 2,459,727 leej. Cov uas kho zoo nyuam qhuav yog muaj 184,464 leeg. Cov uas tau tag neej txoj sia twb muaj 60,900 leej lawm. Ho lub teb chaws thib rau uas muaj neeg kis kab mob COVID coob tshaj plaws kuj yog teb chaws Askiv. Tam sim no nyob rau teb chaws Askiv ntawd muaj neeg kis kab mob COVID yog 2,073,511 leeg. Cov uas kho zoo tseem tsis tau muaj ib leeg hlo li, tseem yog xoom xwb. Ho cov tau tag neej txoj sia teb chaws Askiv ntawd tam sim no twb los nce ua 67,617 leej. Lub teb chaws thib xya muaj neeg kis kab mob COVID coob tshaj plaws tam sim no kuj nce los ua teb chaws Tub Lab Kis. Tam sim no Tub Lab Kis nce los mus 2,043,704 leeg. Cov uas kho zoo nyob teb chaws Tub Lab Kis tam sim no kuj yog 1,834,705 leeg. Cov tau tag neej txoj sia nyob teb chaws Tub Lab Kis tam sim no kuj nce los ua 18,351 leeg. Ntawm no yog cov teb chaws uas coob coob thiab teb chaws loj loj uas muaj neeg kis kab mob COVID yam coob tshaj plaws nyob rau tam sim no. Yog ntawd xov xwm tham txog kab mob COVID ntawm cov teb chaws thiab ntawm cov uas hauv lub ntiaj teb no kuv muab coj los rau peb sawv daws tau mloog no xwb. Kuv vam thiab cia siab tias tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa txhua txhua tus nej sawv daws tseem yuav soj ntsuam thiab taug kuv qab tham txog xov xwm kab mob COVID nyob rau yav tom ntej txuas ntxiv no. Yog ntawd hnub no kuv Tuaj Lis tsuas los ntsib nej no xwb, peb mam sib ntsib dua lwm zaus, sawv daws nyob zoo.